Ksolok Evanjellu no ksolok Jesus nia moris-hi'as nian ba imi hotu maluk timoroan sira iha ne'ebé-ne'ebé de'it, ba imi telespetadores GMTV, no mós ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u Amu Venâncio Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 673. No iha epizódiu ida-ne'e ita hakarak konsentra ba realidade moris-hi'as Jesus nian ka Domingu Resurreisaun nian, fó mai ita atu reflete moris iha Kristu. Maibé molok ita reflete kona-ba moris iha Kristu, ita rona uluk lai Na'i ninia Evanjellu, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha loron uluk semana nian, dadeer-saan de'it, rai sei nakukun hela. Maria Madalena bá to'o rate. Nia haree fatuk boot iha rate nia oin, duka hela ba sorin. Tan ne'e, nia halai fila hikas bá hasoru Simão Pedro ho apóstolu ida seluk, ne'ebé Jesus hadomi. Nia dehan ba sira na'in-rua: Ema lori tiha ona Na'i husi rate. La hatene sira tau loos nia iha ne'ebé. Pedro ho apóstolu ida seluk hamriik ba kedas rate. Sira na'in-rua halai hamutuk, maibé apóstolu ida seluk lais liu Pedro hodi to'o uluk rate. Nia hakru'uk hateke ba rate laran hodi haree hena sira namkari iha rai, maibé nia la tama. Simão Pedro mós to'o daudaun. Nia tama ba rate laran hodi haree hena sira namkari iha rai. Nia haree hena mutin ne'ebé hodi falun Jesus nia ulun, la so'e iha rai ho hena seluk, maibé lulun iha fatin seluk. Hafoin, tama mós apóstolu ida seluk ne'ebé to'o uluk. Nia haree ho matan hodi fiar duni. Tebes, sira neon ladauk nakloke ba lia Eskritura nian. Tuir Eskritura, Jesus sei moris-hi'as duni husi mate. Ha'u maluk sira hotu, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, timoroan tomak iha mundu tomak. Ita hanesan ema Timor, hanesan ema katóliku ne'ebé fiar iha Jesus, desde ita reflete tiha ona iha Sábadu Santu, katak sentru husi ita-nia fiar katóliku mak ida-ne'e: Jesus nia moris-hi'as i resurreisaun. Evanjellu ida ohin iha Domingu Resurreisaun konvida ita atu reflete hamutuk kona-ba podér transformativu Jesus nia moris-hi'as ne'ebé mak fó moris. Katak ha'u-nia moris ida ha'u moris daudaun ba ne'e, tanba ema ida ne'ebé mak fó moris ne'e mai ha'u. Ho nune'e, tema ida ita ko'alia iha reflesaun ne'e nian mak ida-ne'e: moris iha Kristu. Se Jesus moris duni, fó duni moris ne'e ba ha'u, ha'u-nia moris hanesan ema katóliku, ha'u-nia moris iha Kristu. Biar ba ha'u hasoru todan no terus iha moris ne'e. Todan polítika nian, todan ekonomia nian, todan kulturál nian, prátika kulturál nian, todan psikolojia nian, todan saida de'it mak ha'u hetan hanesan ema, hala'o ha'u-nia moris hanesan navegadór ida, hanesan peregrinu de esperansa ida iha mundu ida-ne'e, ha'u tenke fiar katak ha'u-nia moris ne'e iha Kristu. São Paulo rasik dehan hanesan ne'e. Ha'u bulak ba Kristu, la'ós ona Kristu mak moris iha ha'u, la'ós ona ha'u mak moris, maibé Kristu moris iha ha'u. La'ós ona ha'u mak moris, maibé Kristu mak moris iha ha'u. Se Kristu moris iha ha'u, ha'u tenke hatene ha'u-nia liña, ha'u-nia orientasaun, ha'u-nia fin moris ne'e nian. Fin moris nian ba ha'u hanesan ema ida ne'ebé maka Kristu halo moris-hi'as mak ida-ne'e. Atu hana'i hahi'i de'it Na'i Maromak iha ha'u-nia moris tomak, i atu buka atu servisu ho ema seluk, harii Na'i Maromak nia reinu iha mundu ne'e, atu soi klamar oin. Maluk doben sira, pasajen ka mensajen evanjélika ne'ebé mak ohin ita rona hamutuk kona-ba Jesus nia moris-hi'as, sai hanesan vitória foun ida mai ita. Ita iha vitória, manán ida mai ita. Kristu nia mate halo ita atu manán. Kristu nia moris-hi'as halo ita atu manán, manán ida ne'ebé mak lori ita ksolok evanjellu ne'e nian rasik. Atu ita-nia moris iha duni orientasaun foun ida, uma nova visão, novo horizonte, la'ós uma coisa abstrata, la'ós buat ne'ebé mak abstratu, maibé buat ne'ebé mak reál duni. Tanba saida mak ita sei hakarak hala'o moris ne'e iha mundu ne'e? Tanba saida mak ita sei hakarak fiar iha Jesus? Tanba saida mak ita sei hakarak pratika nia doutrina sira? Embora la fasil. Fé katólika la'ós fé barata. Iman Katolik itu bukan iman murahan, maibé fé ida ne'ebé mak karun duni. Tanba saida? Sosa ho ema ida nia isin, sosa ho ema ida nia klamar, manán ho ema ida nia isin, manán ho ema ida nia klamar. Tanba domin. Tanba ne'e ita agradese tebes timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Ita katóliku Timor nian tenke sai nafatin duni hanesan Santu Padre João Paulo II uluk husu ita, konvida ita atu hatama ita-nia an ba moris ida katólika ninian, katak Kristu mak moris iha ha'u duni, katak ha'u tenke sai masin rai nian, no roman mundu nian, iha ha'u-nia profesa ha'u-nia fé katólika nian. Nune'e mós hanesan ita-nia Papa Francisco foin mai vizita ita iha tinan kotuk. Fó hanoin fila fali ita katak ita-nia fé tenke sai ita-nia kultura. Tanba saida mak ha'u-nia fé tenke sai kultura? Tanba ha'u pesoa moris-hi'as ida. Ha'u mak pesoa resusitada. Tanba ha'u-nia Maromak, Maromak ida moris-hi'as. I ha'u mós sei moris-hi'as iha loron ida. Tanba ha'u fiar iha nia. Ohin ita reflete fali mós kona-ba ita-nia orasaun kredu. Domingu no festa solenidade sira, ita sempre reza, profesa no konfesa ita-nia fiar katólika liuhusi orasaun kredu. Ita fiar katak Jesus ida ne'ebé mai mate, liu tiha loron tolu nia moris-hi'as fali, ita fiar kreda katólika ne'ebé mak hanorin doutrina kmanek mai ita, ita fiar katak iha tempu ikus liu, mate sira sei moris hotu, moris foun sei mosu mai, realidade da fé ida. Ita-nia fé katólika é uma realidade ne'ebé mak transforma moris ne'e, no moris ida ne'ebé mak iha Kristu ne'e, halo ita nakonu. Ohin ita selebra perfeisaun moris nian. Ohin ita selebra perfeisaun ita-nia fé nian. Ohin ita selebra mós perfeisaun ita-nia ezisténsia nian hanesan ema. Perfeição da fé, perfeição da existência e perfeição de vida. Ita agradese resureisaun mak ida-ne'e duni. Hanesan roman foun, naroman foun be mosu husi lorosa'e atu leno ita-nia fuan. Hanesan loron foun, naroman foun be mosu husi lorosa'e atu leno ita-nia fiar. Hanesan loron foun, naroman foun be mosu husi lorosa'e atu leno ita-nia matan isin no matan fiar nian, hodi haree buat hotu-hotu foun iha Na'i Jesus. Ita husu grasa ida-ne'e. Ho resureisaun Kristu nian, ita iha duni kapasidade, ita iha duni abertura, ita iha duni koneksaun ba mundu, haree buat hotu-hotu foun ho matan moris-hi'as nian. Ida-ne'e mak profissão da fé ema katólika nian. Ida-ne'e mak profissão da fé ema ne'ebé mak hakarak sai hanesan disípulus i disípulas Jesus Kristu nian. Ha'u la ta'uk tan kona-ba mate. Mate, ó iha ne'ebé? Mate, ó lakon. Mate, ó la iha ó-nia funsaun iha moris. Resureisaun halakon mate. Resureisaun halakon nakukun. Resureisaun halakon terus. Ha'u sei terus hela, maibé ha'u la sai atan ba terus. Ha'u la sai budak eskravu ba terus. Ha'u sai donu ba terus ne'e. Ha'u sai donu ba mate ne'e. Tanba ha'u-nia moris nakonu iha Kristu, no Kristu ne'e moris iha ha'u. Ha'u hateke ba karuk, hateke ba loos, ha'u hateke ba oin, hateke ba kotuk, ha'u la sente mesak. Ha'u peregrinu da esperança, i ha'u-nia esperansa iha Kristu ida ne'ebé mak moris-hi'as, no nia sei halo ha'u moris-hi'as fila fali. Maluk doben sira, haree ba ita-nia realidade uma laran nian. Oinsá mak ha'u sai pesoa resusitada ne'e, lori tebes hakmatek ba ha'u-nia família, ba ha'u-nia bairru, ba ha'u-nia sosiedade, ba ha'u-nia rain. Atu ema hotu-hotu fiar iha dalan ida de'it, atu ema hotu-hotu ho dalan ida de'it, tama ba luhan ida de'it, luhan Jesus nian. Ne'ebé mak lori mai ita espíritu resusitadu nian. Dezeju ba imi selebrasaun festa Páskua, selebrasaun Domingu Resureisaun. Boas Festas Santa Páskua nian 2025 ba imi hotu. Mai ita hakur hamutuk hanesan peregrinos da esperança, hasoru ita-nia Na'i ne'ebé mak moris iha ita. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.